Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Agor bidiyur mazé hoiyóm, barbar hotá yián hoiyóm, Allaye duniyar mazé zedún nobi di fariyé, nobi iín kiyólla di fariyé dé? Musolman banaibolla, yáto Isai banaibolla, honó uggwá ya dórmo banaibolla no. Allaye duniyar mazé nobi di fariyé dé, gom adde hóraf forók gorí fare dé, héndilla critical thinking aibolla buli. Critical thinking olla buli di fariyé dé Allaye duniyar mazé nobi. Critical thinking olla. Mani báfa buza yián sinon. Keéngorí báfa foré dé, ki báfa foribó dé, gom adde hóraf yiánoré forók gorí fare dé, héndilla báfi zanon. Cis yián. Toi añárar Rohingyar koum zibá asé, Rohingyar koum olla, koum ibá azad óite, koum ibá abad óite, zaga yián abad óite, zaga yián azad óite, añárattú ki gorá foribó? Añárattú koumolla honnúa ham gorédde, koumoré honnúa bisi hádde, honnúa ducmoni gorédde, honnúa koumolla zan dibolla toiyar dé, cis iínoré bála gorí buzí fara foribó. Mane nizor akól loi báfa foribó dé. Añí hoir buli biccác zaiba, ar zone hoir buli no biccác zai no fariba, honikkar hotá. Honikkar hotá biccác zai no fariba, hotá ze hoibo houk, beggín huniba, huniba dé, nize observe goriba, cis iínoré báfiba. Báfi gom adde hóraf forók goríbaré nize baze. Hár eggúa insanoré gom hóraf forók gorí fare dé madda asé. Báfibolla kucíc gorá foré, yián ói faribó niya. Óile kiyólla ói faribó dé, ói no faile kiyólla ói no faribó dé, cis yián. Oke? Toi hás gorí gelde furu ziyán statement nelaiyé. Mohór loge ei loge fong gorí ham goríbolla buli. Fañs page wala óine nese luen thong hei rezabo din tara fong gorí di statement nelaiyé. Yián clear message dé tara koum ibáre hámaha Mohóre bisi boriyan. Kiyólla tara clear bábe fura statement or mazé ekkán cis demand goijjé dé. Fura statement fañs page or mazé ekkán cis demand goijjé dé. Yián óile, "We want a seat at the table, not a separate state." Tara hoódde añáráre seat ekkán de. Cis yián 63, 64 mazé óiye cis yián. 70 hañsahasí mazé óiye. Ze októr mazé Sultan Mahmud, ene, eggúa Rohingyar wenji asíl, Rohingyar lueddo amme asíl. Híba lueddo amme ham yián faibolla buli Miyok Arkan ziyán asé, Ukraine ziyán asé, yiánoré íbaye ki goijjé dé? Ukraine-or right zibá asíl, right ibáre di baade Sultan Mahmud hoódde híbaye nizor position olla buli Rohingyar hók hálun di félaiye dé. Mane, toi ehón ibá ainor diya. Ehón ekzon no. E kouwa organization asé, iín hárunor nam monot gorí rakíba, iínor cehera monot gorí rakíba, iínor nosolore monot gorí rakíba, iíne Rohingyar koum ibáre kúllam kúlla challenge gorí bisédde. Tuáñra añárattú gairot nái hén buli buzedde. Tara buzedde Rohingyar mazé tara duizon, tinzon, ar un kessú no, tara kessú no, tui húnna bera. Hár ekzonottún hítare juab diya foredde, Rizauddinore, Nese Luengore, Tungkengore, tui húnna, tui húnna. Tui ki goijjós? Tui húnna. Mane, ite hoóde Rohingyare, ya no gore, ite Rohingyare present no gore, Rohingyare hono Rohingya, tui húnna Rohingyare present goríbolla. Statement iín loi tuiba, statement iín beci zotton gorí tuiba, statement yián beci kimoti. Rohingyar koumore húnna húnna biser hoóde yiánor sobut. Rohingyar koumore ageyó bicce, ehóno biser, sámmer tino bicibo de iín be asé de kiyólla kúllam kúlla bicibolla aiccé de. Tara hoódde añárattú kessú no lager. Añárattú kessú no lager. Añárattú ekkán cis lager de, añárar ekkán seat de. Seat ekkán faile tara cánti. Kiyólla ageyó endilla mamela óiye de, ageyó endilla mamela ókkol goijjé de. Toi meherbani gorí cis yiánoré tuáñrattú diyan diya foribó. Añí tuáñrare kessú cis diyum. Ar social media, Facebook or mazé goliba. Facebook or mazé añí zedún añí age sáde email wagaira foóñsaitam, hom mazé 200 300 or uore organization ar de, óine, beci zoruri, important group ókkol asé, department ókkol asé, zinor babote añí hámica statement foóñsai. Toi inor hañsé añí ekzone foóñsaile noóibo, tuáñra beggúnottú foóñsa foribó. Beggúnottú ze zeddúr lei faro, heddúr lei foóñso. Kiyólla yián añárar bafor dinna ham no. Añí ekzonolla gorídde no, fura koumolla gorídde. Beggúnottú gorá foribó de, honikka leader nái ere. Honikka no, honikkare honikkattú ya gore, expect gorá no fore, damo diya no fore, zoruri koumolla faida óibo de cis yián loibare foóñsai don. Eddúr be. Thík asé? Toi Rizauddinore meherbani gorí, tuáñrar bái óile goi, baf óile goi, ma óile goi, zar ziyóbo goi, stop gora foribo. Híba zedukkún Rohingyar koumor nam mazé mamela ókkol gorí thuiye, secret cis ókkol, añáre beci sobut ókkol aiccé. Ene? Toi sobut iínore añí 100% ekela añára hono sorkar no, añára thík hono department nai, añára investigate gorí no fari. Te hétolla iín 100% sure buli hoi añára híinore ya gorí no faijjum. Lekin FBI hañsé añára dorhas foóñsai faijjum, FBI hañsé zodi añára dorhas foóñsai de óile, íbaye endela endela goijjé, gorók ar no gorók, goríbar chance beci asé, proof asé de hétolla, kiyólla íba sáde Rohingyar namor mazé NGO baniye, fura koumor namor mazé NGO baniye, organization baniye, banai baade koumolla kessú goijjé de dokkán dahá no za, fanuceriye beci dahá di. Toi etolla íbare investigation gora za, investigate gora za buli hoi dorhas gora foribo. Iín kiyólla gora foribo de, tarare iín no goródde óile, tarar foin ókkole goribo, tarar nati futiye goribo, eza así añára iínolla duk faidde. Eza así añára cis iínolla duk faidde, iín gora foribo añárattí. Aibó de generation or mazé endilla, mane, burai ókkol no táke de, koum beci há de, dalal ókkol no táibolla, koumor goddar ókkol no táibolla, aibó generation or mazé añárattí itarare iín gora foribo. Hámaha zenne fare henne Rezauddinore FBI loi investigate gorí faribólla buli kucíc goró. Añí kessú link fosíyum, tuáñrare kessú email ókkol fosíyum, email iín háronor mazé tuáñra statement loi baade fosíba. Ar copy paste gorí zano de óile, beggúnore ekbar mazé loi copy gorí baade copy paste gorí fosí fariba. Ar zine email fosí no zano, email fosá cíko, hár ekko Rohingya cíko. Kiyólla iín añárattí beci zoruri, añárattí hátiyar nai, añára hátiyar loi ham gorí no fari. Óine? Añárattí zibin asé hín kolom. Añárattí ehón kolom loi ham gora fore de, añárar awaz foóñsa fore de international or mazé. Toi iín añára foóñsaiyum de. Er babote ei zetukkún crime gore, crime in hálun, link iínor mazé foóñso. Añí email beggín foóñsai diyum, ziín duniyar mazé ókkolottí beci zoruri, óine, important department ókkol asé, organization ókkol asé, óine, iín dec ókkol asé, iín hárunor email añí foóñsai diyum tuáñrare. Kessú gora no foribo, copy paste gorí loi baade tuáñrattí ziyán leká fore hiyán lei, yato lekí text foóñsai loi fariba, yato PDF foóñsai loi fariba, óine, picture foóñsai loi fariba, screenshot gorí loi baade, óine, tuáñrar file ziba asé ibare picture gorí. Zetukkún crime gore iín hálun department hínor mazé foóñso, ek din ekkot faro, dui din ekkot faro, tin din ekkot faro, hámaha hámaha foóñso beci beci zoruri. Óine, endilla ARU re investigation goríbolla, investigate goríbolla FBI r hañsé hámaha fottí Rohingya di thíye baade aros gora foribo, dorhas gora foribo.